Лассы-лассы акәымзаргьы, уарла-шәарла иуаҳауеит ажәа бӷарҵа. Ари аԥсуа жәлар ирспорт еиқәԥароуп. Шамаха иахьумаҳауа адагьы иара мҩаԥысуаны убом. Аԥсы ҭаҳҵап аԥсуа жәлар реиқәԥара бӷарҵа. Дхәыҷы аахыс абӷарҵаҟны еиқәԥоу Сергеи Кьышьмариа дырзааҭгылоит уи аиқәԥаратә хкы ҷыдарақәас иамоу аԥҟарақәеи. Аԥсуа есымша ицәеижьы иалан ԥсышәала ашәаҳәара, акәашара, ашәарыцара, аҽырхәмарра, ахаҵара, аԥсуа қәԥара, жәытәнатә аахыс аԥсуа иман иара ихатәы аԥсуа қәԥара. Иахьӡын бӷарҵа. Бӷарҵа. Ақәԥаҩы мчылагь дыӷәӷәазар акәын, амаанақәагьы идыруазар акәын, ахархәашьагьы идыруазар акәын, аха абра зегь реиҵкьыс ихадоу, иақәԥо дицәымшәар акәын, агәымшәара имазар акәын. Иӡара снапы ҭаршәны данааныскылак, сгәы даадырӷәӷәалан, сҽааларҟәны даашьҭыхны, сыбӷа днықәҵан, сарма шьапала ишьапы ҭаршәны, уи уаҳа акагьы изыҟаҵомызт, длеир акәын аҭыԥаҿ. Ақәԥаҩ азин имамызт напыла ишьапы ирҵәир, напыла инапы ирҵәир, инацәкьарақәа ирҵәир, ихы ирҵәир, ихәламшәы икыр, илымҳа ирҵәир убас. Иман азин, егьахәҭан, иӡара инапы ҭаршәны, ҩнапык рыла икра, нас дықәԥон. Ҟьарак ала дказыжьыз, ибӷа анықәла, аурысқәа ирҳәоит на лопатку ҳәа. Абри анилша, убри инҵәон уи ақәԥара, аиааирагь ҟалон. Иаман иара амаанақәа: шьапҿаршә, шьапҭаршә, шьапхаршә, бӷаршә. Ӡука Маҳмед-иԥа, иаҳшәырбаз аԥсуа жәлар реиқәԥара ахкы ԥҟарақәас иамеи, ҷыдарақәас иамеи, насгьы уи зҽазыҟазҵо аҿар ирыланааӡар иалшои? Аԥсны ахьынӡа наӡа-ааӡоуп анышәа. Ҳашьцәа Кавказынтәи еилбааны, абри Аԥсны аиқәԥара мҩаԥыргон Аҷандара ақыҭан, абарҭ абаақәа ахьгылоу. Жәала, нас, аиԥыларақәа рҵоит, ианааиԥыло, аҷкәынцәа рнапқәа еибадыргӡом, рнапқәа ҩышьҭыхны. Аԥсуа ианакәызаалакгьы инапы ҩышьҭыхны инапы акәын иааиҵоз. Агәыдибакыларақәагьы ҳазҿқәоугьы ҳамаӡамызт, аха. Абираҟ ишану еиԥш. Ааи, инапы ҩышьҭыхны иааиԥылон, нас рмахәцәқәа еибакуан, аӡәы инапы ҵала икуан, аӡәы инапы хәахьла икуан, еибакуан, нас аиқәԥара иалагон. Убра аибарххара ҟарҵоит, арахь ус кьаны дукыр ҟалаӡом, абри имахәцәы зукуа, шьапала аус аур ҟалоит, шьапҿаршә ахьӡуп. Егьи абри каршә ахьӡуп, дианы, ишьапы абри имгәацәа иҭарсны иашьҭахь диршәуан. Абарҭ ижәҩахырқәа рыбаҩгьы анықәслак, аиааира егьит ҳәа иԥхьаӡон. Аха уи зныкала иҟаҵамызт, хынтә иҟаиҵар акәын еиԥшу уи аҩыза. Убасҟан акәын аиааира егьит ҳәа ианыҟаз.